Yén ci dadi pemimpin. Bupati Gianyar hébat nih. Hébat, toh. Liu mayah setrum kali. Apa hubunganné liu mayah setrum? Uli ditu lampu nih nyeket mai. Nu kalah ci Badung, nu kalah. Kalah ci Badung, kalah. Ija ada unduk. Badung gumi peteng dedet, Gianyar tuutan mall ada. Ajem ji. Suka, suka, suka. Jadi ajem-ajem. Jero Kelis Sunarto umurin singkat. Nah. Makané yén cang dadi pejabat ini, jalanné prada cang. Sombong banget sih. Jalan prada, yéh got maganti. Oh, yéh got maganti? Oh. Yén biasané kuah mara ci baang yéh got apa ganti? Bir. Sombong. Masyarakat Bintaro mara bangun minum yéh got. Minum bir. Uli bir. Oh, hébat. Kesejahteraan untuk murid. Oh, ini kan murid di sini. Gratis. Gratis. Oh. Bagi ini ingin. Buat tamat. Adi bagi ini buat tamat. Nah, masuk cang kéweh ngurusé. Sing soléh-soléh sombong sih. Terima. Iya. Calonarang nih. Iya, Calonarang. Termasuk apa? Apa Calonarang nih? Termasuk Purana. Ada Purana? Ada. Purana, Bin? Itihasa. Oh, dah dua, Bin. Sruti Smrti dalam panggo, oh, kan itihasa. Ada Purana. Itihasa Purana. Oh, iya, nalian itihasa. Saja kelawan sing beda strip. Salah satu contoh. Contoh. Oh. Tundun yuyu pecok nyak kebo, kebo. Bangka yuyu nyak kebo. Yén orang sing saja dija-dija tundun yuyu pecok nyak kebo. Maksudnya si gue ya? Pang beli enggal ngerti. Iya. Hilang nang genep. 2, 4, 6, 8, 10. Benar apa beli? Benar, onyang nawang. Si ada unduk. Dia ci ngai-ngai. Ada nang orang beli. Masalah dia. Nang maceki. Maksud dia. Pak, milu besik maceki, aing bawa genep, kuda jak lima, tio. Apa hubungan ni ke biasa? Nang lima orang ni genep. Men kena yéh. Berjelas belus. Seken. Seken. Cang memancing jak Kak Cebidas Majagur. Masalah dia. Seret cang memancing, Kak, apa tu anyuh uli kaja nyutuh, kata yo. Kena mula nyutuh, anyuh. Kelek-kelek di yéh nyutuh. Masalah ni. Nyuh belus. Surya akin ibang seken bayu dia. Mula kéto, makané belajar itihasa. Contoh apa dia ngerti? Né madan candi apa? Oh, né madan candi benar né. Candi aing candi kurung ada. Oh, candi kurung. Né madan candi kurung. Oh. To madan candi bentar. Nah. Yén basa Bali né madan kuri. Oh, kuri. Cang matakon ke beli. Yén nak ngorang kuri to duri. Oh, jelas duri bu kuri ya. Tong udah kuri di muka jangan. Jadi ngeruwet-ngeruwet apa tutur? Sing ya ruwet to madan itihasa. Udah itihasa. To kuri kenapa taruh di muka? Kéné contoh né. Ada contoh. Au. Oh, contoh. Ngoyong, boy. Oh, lucang ini. Ini pecalang, pecalang tuh. Tuh, pecalang kuri daja né. Apa benar? Ini kuri delod né. Cang kuri delod né. Oh, cang betaruh. Sombong banget sih. Oh, benar. Oh, iya, iya, benar, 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 benar. Benar, benar. Wong tidak di betaruh nih. Wong. Si bodoh aku ngatur rakyat ini. Oke, oke. Ini mau medal nih, jadi kawan kayaknya gimana? Betara pang seken tawang dah atin kuri kayaknya gini. Wah, inggih pidato napa ke tiga Ratu Déwa Agung Kesiman. Lurus, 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 mau, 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 Ratu. Wah, jagat Kesiman ya napi kaden ning lanang. Inggih, lurus.